Kha le i dinsa tek mah in ah, i vekpi in ah i Lai Siangtho teelna simkhawm ding hi hang maw. Kingah thei diam ah media lam panin ah. Hia Proverb le Paunak he, simkhawm tek ni kha le. Manglai ah zong i vekin sim ni in ah, ei lai ah zong i vekin sim ni maw. Nupite zong Manglai na hah sim mahmah vua maw. Kha le i vekpi in ah simkhawm ni ei. Proverb 31:19 to 21. She stretched out her hand to the distaff, and her hand hold the spindle. She extends her hand to the poor. Yes, she reached out her hand to the needy. She is not afraid of snow for her household, for all her household is clothed with scarlet. Kha le, ei lai in sim leuleu ni. Amah in khaukhekin a puan ding gan tawm hi. A zawng mite tungah amah cing a, a cimawh mite tungah huhna pia hi. A innkuan bupun puanlum guan zo ahih manin phalbi tun ding lunghimawh lo hi. Kha le, i vekpi in tu kik ni le, lungdam ei. I siate, i upate, i numei makaite hong thusiam mahmah zel uh in ah, hun hong pia zel uh ahih manin ah, kei zong hat lo hi mah taleng hong dingto in ah lungdamna lianpi tak na na ciamteh ing ci a masa penpen in ah hong zasak nuam masa ing. Tuni in hih bang hun pha huh i ngah pen nakpi takin nuamhuai a, tuni in ah i gennop thu tampi tak om in ah, ahih hangin ah a tom in ah i gen ding in ah, Pasian geelna ah numeite pen a makaihna, numeite a makaihna kisam den hi cih khatna phawk ni. A nihna, gualzawhna pen upna thungetna tungtawn in ah, numei tungtawn in ah pai hi cih thu. Tua ciangin ah thapiakna le thapiakna le hih thahatna, strength mate, tuate zong pen upna a nei numei tungtawn in ah pai hi ci. Gentehna in ah, a Manglai in gen leng ci leng, women involved in God's plan maw, God's plan ah numei kei lamtang maw. Ciang, victory is given through women's faith and prayer maw, numeite i a upna le a thungetna uh tawh zong gualzawhna om. Ciangin ah thapiakna le strength le encouragement zong tua upna hang le Pasian biakpiakna hangin ah pai den hi ci. Thungetna khat nei ni. Topa, tuni in ah Topa Pasian, ZBCM ahi zong ZBCA numeite ni ah Topa Pasian, nangma thu manpha gen dingin ka din laitakin Topa, ken bangmah ka nei kei a, a hang Topa, nangmah in ah na khempeuh na nei in Topa Pasian, nang kiang pana a luangkhia thu le late in Topa Pasian, kote a ding ah nuntakna le kilamthakna le thangahna le Topa Pasian, nangma sungah hatna suakna nangman hong zang in ci-in, ka Honpa Jesu min tawh hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Hih Women's Day cih pen tawmcik khat official a hong pian dan tawmcik khat a tam lua lo khat hong gen nuam pak nuam ing. Tu laitakin ah leitung gam 20 khawngten zang ahi ve. I ummawh loh pipi gamten zong zang ahi ve. Afghanistan in zong Women Day khawng na zang uh ahi ve. Ahih kei leh Ukraine khawng, Russia khawngten zong na zang uh ahi ve. Hih hong pian theih nadingin ah German feminist a kici nidangin ah German feminist ten deihtaka na push uh a va, international conference khat om in tua 1910 in ah deihtakin na push in ah 1914, 1918 kikal pen deihtaka tapeih mauh, lungphona na neih kei uh ciangin leitungah UN in ah 1975 ciangin ah UN ten hong tihmatpih uh in ah Women Day ci ni ci-in ah February kha bek kuan a kei leh March kha sung ta in ah leitung buppi ah hih Women Day pen kizang. Tua mah kila hi in ka um hi. ZBC in zong tua mah tawh kituakin a zangto hi in ka um hi. Tua ciangin ah leitungah ei tapidawte in i etteh mahmah hi. Israelte zong amau numeite ni, numeite a na thupitsakna uh pen tampi tak numei om. Ahi hang a thupi mahmah galpi pana a suahtak nading uh a a bawl. Ei kiangah zong Esther zong om hi ve. Pawlpi khat, pawlkhat Ruth khawng zong tampi tak om. A tampi khempeuh gen lo ding. Tuni-in ah tawmcik khat ka sukkhak nop a bang om hiam cih leh, Esther in ah, Esther in bang bawl hiam cih leh, Esther in ah a bawl pen aman, a mi khempeuhte annihilation a bawl sawm uh pen aman, kumpite i, gam khat i Congress-te i thukhenna pen aman policy a kici, paizia le hih ding a kihih policy change ngai ve aman. A policy uh a khel pen Esther hi ve. Pawlkhatte in Esther in suaktasak hi cin, a suahtaksakna bang om hiam cih, a thu taktak en leng policy na laih ngiat ahi ve. Policy ah bang om hiam cih leh, Haman i policy ah pen Judah mi khempeuh thah ding pen kumpipa Ahasuerus in a khut zungbuh tum lian in ah, all Jews must be annihilated ci hi mawk ahi ve. That khin mang ding, Jews khempeuh beisak ding cih letmat kithu pen kuaman Congress i zong kikum kik thei nawn lo. Kumpipa in letmat thu khin a laih zo pen numei khat bek hi. Tua kua hiam cih leh Esther hi. Esther in ah tua pen kumpipa kiangah laih kul ding hi, ka mi khempeuh si ding, na zi zong si ding hi, kei zong si ding hi mawk ing. Koi cih ding na hi hiam ci-in gen. Tua Esther in a policy laihsak in ah, Judah khempeuh in zong do kik khuan nei hen, do kik thei ta hen cih thu a piak bekbek hanga Judahte a suakta. Tua hi kei leh Judah khempeuh a kizut siang ding ahi ve. Tu laitak i leitung paizia zong en leu cin, a nihna i leitung pai, tu laitak i paizia zong bang hiam cih leh, Iran kumpite in ah bang ci, Ayatollah Khamenei in bang ci, we have to wipe out the Jews and the country of Israel. We have to wipe from the map, ci mawk ahi ve. Mipong pana beisak ding, mipong ah zong omsak nawn lo ding, vut le vai suaksak ding, a mite zong om nawn lo ding. Hi hiam mawk ahi, ute naute. Pasian in haksatna leitungah mihingte in a phisin zawh nawn loh ciang, we need God's intervention. Pasian i hong kitulmawhna, Pasian i hong kiphutlutna khat kisam ahi ve. Tua hun laitak ciangin ah Pasian in kua zang hiam cih leh, numeite zang hi. Halleluiah. Numeite thuneu dek lo hi teh. Judah mi khempeuh a ki-wipe out ding nih vei sinsen in suak taitai, ute naute. Zanhal ni, zani in ah ka lungsim ah hih thu ka gen ding ciang, inn lam thu, ei i gam thu ka lungsim ah hong lut in ah, ka khua thu khawng hong ngaihsun e, ka khankhiatna ci mai ni, ka pate pen Mualnuam hi in ah, ka nute pen Suangsang hi in, ken a nih a kipawl in ah, a nih a ka khua suaksak ka hi ve. Bang hang hiam cih leh, kei ka ten ngei loh hang ka pa khua i cia ken taisan thei lo Mualnuam. Ciangin ah a Suangsang ci leng lah, kei ka khantohna hi hang ka nu khua hi in ah, hang ken taisan thei tuan lo, a khua a nih a pang ka hi ve. I Zomite ngeina pawlkhat laihhuai ka sak mahmah hi, ute naute. Numeite hoihna i gen ding ciangin ah, numeite a kibawlsiatna zong tawmcik khat i gen phot kei leh hi thei lo ding. Tu tunga i GSP, ei i pawlpi, i panunpi pen, ya, Peace Conference ah va pai ahi ve, Malaysia. Tua lai-a a thugente a speaker dinga sap khat uh, Professor Kham Khan Suan i thugen khat. Zomite in ah kilemna bawl nuam a, kilemna deih i hih leh, kilem lohna i muh phot kul ci ahi ve. Kilem lohna i muh mateng kilemna ham thei lo hi ci mawk ahi ve. Numeite a kibawlsiatna i muh khiat matengin ah numeite i hoihna kigen thei lo dan ahi ve. A dahhuai ka sak mahmah i gamah numeite pen pasal nei in ah, ta neih kei leh a pasal a sih ciang kiciah kiksak ta zen ahi ven. Tun hih lai-ah a khang khinsa kum 40 tung sian thei ding. Kiciah kiksak ta zen ahi ve, ahi nam a nungsang a ciah kik. Hoih het lo ahi ve tua i ngeinate khawng maw. Pasian thu tawh kituak vet lo ahi ve tuate khawng. kiciah kiksak zen ahi ve. Ta neih kei leh a gam kipia vet lo, ta neih kei leh zong gam luah thei lo zen ahi ve numeite. Phadawm lai, India. A pasal si in ah, a pasal natna tawh a si ciang, a zi pen tawh a pasal i luang kihal in ah, a zi a hingtang a khiau in hal ta zen uh ahi ve. Numeite kibawl. Tua hangin ah Women Day kisam ahi ve. Tua hangin Women Day kisam hi. Tua hangin leitung buppi in ah Women Day a bawl uh hi mawk hi. Tua hangin tuni in zong Women Sunday bawl in ah hih bangin ah. Ka gen noppi in kua hiam cih leh tuni tua Esther pen tawmcik bek a gen nuam hi. Ka gen noppi pen a minthang lua lo, ei mi sungah a minthang lua lo. A hang denin numeite in hong zaksak tak ciang a min za kik in ka lungnuam tuam. Bang hiam cih leh Deborah a kici. A za ngei teng khut lam sin vua le. Lai Siangtho a sim deuh teng le thu a ngai deuh teng Deborah a za ngei ding hi ven. Amah pen thukhen ahi ve, judge maw. Thukhen i cihte ve. Tun USA zong khat veivei i buaipih bang hiam cih leh judge, judge zong amau state a judge om in federal om lai ve. Bahu pana judge ten kumpi pan tua bang tua bang hih ding a cih pen judge ten amau mun pana a innsung uh pan uh a zum pana kumpi pan tua bang hih man lo hi ci a gen ek uh in ah kumpi pa pen a khol loh phamawh hih thei nawn lo ahi ve. Maw? Hih hun lai in ah pasalte cing a kisak mahmah hang Pasian in ah pasal pen a cing mu nawn lo, khat zong mu lo hi ei ute naute. Mu keng ci ngiat. There is no one, ci mawk ahi ve, fit to rule the people of Israel, ci mawk ahi ve. Israel mite a rule dingin pasal a cing khat zong mu nawn keng, ci lian. Tua laitakin aman numei Deborah pen thukhen a koih to hiau hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Deborah pen a thukhenna pen judge te mah na bang pian veve ve. Aman zong Mangten bang ci a hiam cih leh Palm of Deborah ci ahi ve. Ei pau in ci leng nisuh Deborah. Aman a thu pen koi pan khen hiam cih leh tua nisuh nuai-ah tu hi ciat a thu gen ahi ve. Nisuh nuai pana thu gen in ah tua thu gen pen in ah a gam lok zo mahmah ahi ve. Bang hangah aman lok zo? Amah tulai-a judge te dan a amah upadi sang kah maw le? Did she study law in law school? No. Law school ah Deborah kah ngei lo hi. Ahi hang aman thu khen thei. Hih hun laitak pen kumpi zong koih nawn lo Pasian in. Thukhente bekin gam uk ta. Bang hang hiam cih leh kumpi ding a cing zong om nawn lo. Pasal a teel sunsun uk ding a koihte Ehud i tapa Barak te hi in ah. Barak bang meidawi lua mahmah, Barak bang meidawi lua mahmah, tua gal zo ding pen Deborah kiangah, Deborah aw, nang nong pai kei leh kei gal do in pai vet kei ning ci mawk kihta lua hi ven. Numei khat in a zuih kei leh pai ngam lo hi mawk ahi ve. Pasalte khat veivei i kihansak khengkhang sa mang maw. Khat veivei thu haksa khawng om ciang i zi teng pai kei leh i ut, i pai nop lohna hun om mah hi ve mate. Na tua ci uh hia? Ang ei a table, i upa table a hang pian vive hi in maw. Muang veve lel sa mang maw. Numeite thu, a thupina pen Pasian a hun hun a, a mite a bei ding a deih loh ciang a hun tawh kituak a lakto zel ahi ve. Deborah pen amah Pasian a um mahmah. Mangpau ah zong hoih ka sak loh pawl hi a, ken Mangpau zong hoih ka sak loh um sese kei zong. Mangten ah pastor khawng koih uh in ah pastor khawng ken hoih sa lele. Amau numei khawng pastor i ciang pastor ci nuam nawn lo. Pastor ci sese uh ahi ve mate. Pastor khawng ci se in ah. Tua dan mah amah pen prophet koih uh in ah. Tua hi Deborah pen prophet na ci lel hi ding ven. Prophet ci lo in prophet te laibu sungah aman ama lai-at kikoih lo in ah. Amah bang na ci uh cia prophetess ci sese ve maw. King James Version sung bang en lehang, King James i a Mang laizat bang a namdang laizatte tawh kibang lo. King James Version, New King James Version khawng en leu cin, aman bang hiam cih leh, thou west cih khawng mate, west cih khawng tamsak khe mahmah hi ve. A Lai Siangtho sim leu cin, a dangte a tawh a tuam deuh hamtang tua dan. Inah Judah mite a dingin ah ukna a kisap mahmah hun ciang, pasal zong a muh zawh nawn lo hun ciang numeite teel maw. Ken khat veivei i pawlpi zong i kikhop sima en zel kei ve. Worship te en zel in, worship te pen en in ah, pasal pen a tam din penpen ni uh a, nih ta bek ding zo ahi ve. Pasal nih ta bek ding zo ahi maw. Tua lo sia numei vive ding den ahi ve. Na observe ngei uh hia, na en ngei uh hia, na ngaihsun kha ngei uh hia. Numei bekbek ding din en ah, Sia Khai Sang ahih kei leh, Ti Khai Pite pawl mate, cih bang, ahih kei leh Job Tuang cih khawng. Hih teng thum bek bang ding pian ahi ve pasal maw. Numeite bel leh tam peuhmah kilaih ziahziah lel uh maw. Ei pawlpi zong Pasian teel tuam pawlpi tam a ci phial hi ngei. Numeite thahat maw. Numeite thahatna pawl pen a hoih mahmah hi zaw hi, ute naute. Leitung a kikhelna a piangsakte pen numeite, amau koi panpan hiam cih leh a innsung panpan uh ahi ve. A pasalte pen na uk pian pah phot uh ahi ve. Hang ei siate pawl bel uk zawh om tuak mel kei uh inah, a zite in a uk uh hang, a zite thumang lo a, a phing len pian vive. Hih leh kilawm sa ing. A hang na e sam kei uh o. Tua pen a cih nang uh a theu lo ciang pulpit tung pan hong gen khia dam zel uh ahi ve maw. Ci lo nai uh a. Inn ah zozo lo uh hi ven. Inn ah kuaman zozo lo. Pulpit tungah bel kuaman nial nawn lo uh hi ven. Numeite in zong nial thei nawn lo uh hi ven. Ci lo maw? Pasian in pen hih a minamte uh a bei loh nanga a geelnapi tungtawnin a gumkhia ding pen numei a teel zel na hi mawk ahi ve. Amau tua Judah mite thah siang ding Haman in a bawl tak ciang tua pen, tua khit cianga a suahtak khit, Judah mite a suahtak khit ciang pawi bawl uh ahi ve tua pen, Purim kici ahi ve tua pen. Judah te a tawh nong kituak ahi ve numei ni. Judah te zong February a kila March kha sunga bawl tektek uh ahi ve. Mah tu tunga zong koici bawl uh hiam cih leh Jerusalem Post khawng a simten thei nu cin. Ahih kei leh Israel te i secret mission khawng a sim khaten news tuamtuam pan sim kha nu cin ah. Tu tunga Khamenei in ah Israel te map pana lakheh ding a cih pen USA le Israel kipawl a hong do taktak uh cianga pen tampi tak a zawh khit uh ciang, Khamenei in a hepkhiat khit uh a, gam makai 40 bang a hepkhiat khit uh ciang, Israel te tampi takin bang hangin Purim pawi bawl lo ding i hi hiam? I Pa Pasian in Esther hun lai-in zong hong honkhia a, Purim pawi bawl hi hang ci. A hang a kumpite in Purim pawi bawl lo ding. Bang hiam cih leh i veng i pam ah thautang ging lai hi, shelter a kipai hi, lei sungah kiom hi, bang hang Purim pawi bawl ding hi hiam ci-in ah a makaite un buaipih mahmah uh ahi ve. Ahi hang pawlkhatten lei sungah a omna uah na bawl veve ahi ve. Purim pawi. Bang hang hiam cih leh i minam hong sat mai ding, hong beisak nuam mipa tu-in ah si khin ta hi. A lawm teng tawh si khin ta hi. Tua ahih manin ah en hih Purim a cih pen bang hi mawk hiam? Amau a ding a lungdam mahmahna a mi uh Topa Pasian in gumkhia hi cih a lahkhiatna tua pawi hi mawk hi. Galkap mangpa Sisera kici, tua Jabin in a uk laitak a vek tua Canaan gam pen, tua pen a tomin gen pak nai ning. Persia i cih tua hun lai a den a ka gen masak Haman kumpipa pen Tua zong pen Persia mite Iran te mah hi ve. Tu tunga Khamenei zong Persia te mah Iran te mah hi. Na ngaihsun kha ngei uh tam, na tuat leu cin. A mi kibang ahi ve a nam. Tuate mah ahi ve tun. Israel te a bei theih nanga bawl kik, a bawl sawm kik tuate mah ahi ve. Tun Iran a cih zenzen nidangin Persia ahi bai amau maw. Hih hun laitak pen lauhuai lo mahmah ahi ve hih Deborah i a gam uk laitaka. Lau lua kisa denin ka cih Barak bangin, nang nung pai kei le gal do vet kei ning ci bang hang ei a. Sisera in ah sakol leng 900 sinsen tawh Israel-te do dinga ki-ready mawk ahih cianga Barak bel a lau lo mahmah ta hi ve mah. Pai ngam lo. Amau galkap tha bek tawh do ding ta. Sakol leng i cih pen tua lai-a kidona a galhat penpen tu laitaka i nuclear warhead tawh kibang kha ding ahi ve. Nuclear warhead a zat uh ciang na a deih bangbang hi zaw. Tua hun lai-a sakol lengte zong hat mahmah, sakol leng tawh gam a do ciang a zawh thei ahi ve. Tua hun laitakin bang thu piang a gam uh amau Pasian taisan kik leuleu ahih manin ah Pasian in ah hih mite ka mite in kei hong taisan den ci-in ah ama Pasian in amaute thu hilh in ah kuamah tua Persia gam sungah kuamah mi Israel mite vakkhia ngam nawn lo. Lau lo ta. Persia ten amau thah ding bekbek. A gam uh beisak ding Canaan mite, sorry, Canaan mite in amaute hih tua banga a sawm laitakin ah amau a dingin ah innpua a pusuak nangawn uh haksa sa lua in ah om uh hi. Ang tua kawmkal in ah Pasian in Deborah teel inla nang kumpi la hi ding, thu la khen ding, thukhen la hi ding, tua ciangin ah nang pen galkap makai zong hi ding, ci-a a teel ngiat ahi ve. Kamsang zong hi ding ci. Aman Pasian kiang pana a san thu khempeuh aman um ngiat hi ei, Topa min thang ta hen. Halleluiah. Um ngiat, muang ngiat, Pasian muang ngiat hi aman. Topa na cih bangin hi hen. Tua Sisera pen a mite kiang gen, kumpipa Sisera, kumpipa i galkap mangpa Sisera pen Pasian in golum ding hi. Israel mite suakta ding hi a. Mi tampi takin um lo ahi. Hih numei kampau peuh zong ci kha ding uh ahi ve. Ang amah pen a thukhen mangpinu la hi. A kumpinu la hi. A kamsangnu la hi. A galkap mangpipa uh la amah mah hi ve. Hih teng khempeuh thuah ahih cianga aman Pasian kiang pana a sawl bang liana Barak kiang gen ahi ve. Barak aw, do ding hiang. Zo ding, Pasian hong pia ding, hong ci hi. Hih gam Pasian hong pia ding, ei mi ti suakta ding hiang. Kanaan-te nencipna sungah kum 20 sung hong nencip ta hi. I Pa Pasian in tua kum 20 nencipna pan ei a mite suaktasak dingin ah bek tham lo in ah ei teng pen kum 40 sung gal om lo in ah nuamtaka vak hialhial dingin ah hong koih ding hi, ci ahi ve. Upna le biakpiakna a manman taka Pasian tawh a na neih tak ciang a mite tung a gen ciang mite in a up pak loh hang Pasian pen amah God's unfailing love mate. Pasian i amah a kikhel ngei lo le a kitatsat ngei lo a itna peuhmah pen Israel mite a dinga kitat vet lo ahih ciang aman Pasian in tua mah tawh a mite na kaikhia to in ah suahtakna Deborah tungtawna pia zen ahi ve. Galkap 900-te zong kul lo in ah koici si ahi a le tua a kihtak mahmah uh Sisera pen koici si hiam cih leh amau lam sungah a mite kiang khat uh ah hong pai in ci amau sam in ah tua galkap mangpipa pen hial lum aw ci lumsak in ah puan khuh sitset in ah hoih takin ihmu hi, tawldam hi thian ci a tawldam kala amau tei tawh sum a kei leh tei tawh sun lum ziau si in ah gal a zo in a dangte lau peuhmah in gal zo in Deborah i makaihna tawh Israel mi khempeuh suahtakna ngah hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Esther in ahih leh a policy laih. Deborah in ahih leh a mite zangin aman Pasian kamciam hong tung ding hi ci-in ah Pasian geelna ah numei a thupitna tua lai gei numeite a kihelna deihtakin gen hi. Tua hi ciang amau zong a gualzawh tak uh ciang, a gualzawh tak uh ciang amau la khawng hong phuak lai uh ahi ve. Barak in ah a galdo ding lai-a, nang nong pai kei leh galdo lo ding a cih ngiat mah banga, a gualzawh tak ciang Barak le Deborah i la, Lai Siangtho sungah mate, Barak le Deborah in ah la na phuak uh in ah, tua a la pen Thukhente, tua kong gen khempeuh Thukhente a lian 5 le 6, 7 sung na en le cin, hih teng sungah kitel taka om khin ahi ve. Thukhente a lian 5 neu 7 sungah, Israel sunga lokhote khawlcip ta uh a, bangmah sem thei lo uh hi. Nang, ei Lai Siangtho sungah, nang Deborah, nong khan mateng Israel sungah nu banga nong khan mateng. Tua pen Tedim Bible edition pana kong lak in maw, tua Doctor Herbert Cope kum za cin pawi a kibawl lai a, tua edition a bawl uh, tua sung pana ka lak kei. New King James Version sungah bang ci hiam cih leh, chapter 5 verse 7 ah, village life ceased ci ngiat ahi ve. Khuatate a nuntakna khempeuh khawlcip, sicip. It ceased in Israel. Israel gam sungah sicip hi. Until I, ci ahi ve. Kei a cihna ahi ve. Kei Deborah ka khankheh mateng. Until I, Deborah, arose. Arose a mother in Israel. Israel mi khempeuh i nu a suakna. Ken a bang dia hi, Deborah pen Israel nu ci mawk ahi a lem. Ta bangzah nei tam cia ka lungkham ahi ve. Ka lungkham peuhmah, Israel-te nu cia, ta bangzah nei, ta nei lote nu suak thei ding hiam? Kan kai ve. Ka kan tak ciangin ah, commentator-te khawng ahi zong, scholar-te ahi zongin ah, bangci muh khia hiam cih leh, amau ta a neih lam kigen lo, a pasal pen Lapidot tawh a kiteng hi cih ciang kithei in ah, tua Deborah i ta suan le khak pen kithei lo ahi ve. Kuamah vak ngam nawn lo hun laitakah aman a zat hi in, tua pen a la ahi ve, a gualzawhna la uh ahi ve. I late sung khawnga, i paunak sung khawnga pawlkhatte pen la le gualzawhna tampi takte a muh ciang phuak uh ahi ve. Ei Zomite zong la phuaksa veve kai maw? Dolcial bang a na, ahih leh i nu i pa i pi u paten dolcial, ka dolcial aw, ci pah lian mate. Thum na dildil e, ci pah lian. Tua lai na lam pah khengkheng uh ahi ve, gualzawhna. Amah hih Purim pawi ah bang hangah gual nu lungnuam hiam cih leh, tua sungah amau thukham neihna, mite kuaman an tang thei lo ding. Bang hang hiam cih leh, i minam khempeuh i suaktat ni, a dang ni na ut le tang, Purim pawi sungah kuaman tang thei lo ding. Ci-in ah, tua Ezra hun lai-a Purim pawi ah extra ci mai ni. Amau i minta le minta mi thum bek om ahi ve. Mordekai tawh, Esther tawh, Haman tawh, hih teng bek minta ahi ve. Haman pen lusu bupa mate. Mordekai le zia te pen, Mordekai te pen amah, Esther pen minta mi suak ding ahi ve maw? Mordekai pen minta mite i a cianpi khawng na hi ding ahi ve. Nui kei ve ua, Esther pen amah minta mi kisa, model a kiteh lei ne, tulai bang le Zo leng the a pai lo mama. A kitel ahi ve, a kitel ngiat a kumpinu a suak hi ven. Tua dia kisuang, a suaksak ngiat uh ahi ve mah. Tua hun lai peka amau na nei khin uh ahi ve. Tua i neih patpat hang. Tuni i kia a idol tawh, a dol lo tawh i buai kei hang mate. Amau tua hun laitaka na nei khin uh ahi ve. Tua dinga, a zi dinga kikai ngiat ahi ve. Tu-in hih thukhen ten la, hih thukhen uh sunga a la phuakte, a la sakte uh pen khua khempeuh, khua khempeuh zah mi vak ngam nawn, khualzin gam vak zong om nawn lo. Daih cihtaka dai Israel-te. Bang hang hiam cih leh oppress tam lua, kisimmawhna. Kanaan mite in simmawh lua. Pasalte i cih mah banga a makai sunsun Barak lah a do dinga pai ngam nawn lo. Kihta peuhmah mate. Sakol leng 900 pen zo lo ding thei kik e. Kihta mahmah. Ahi hang Deborah in, hi kei vaw, tuni-in ute naute, kei kamsang khat ka hihna tawh Pasian in ah kei hong hopihna, hih mite pen, na mite pen keimah in suaktasak ning, na do ding uh gal keimah in do ning ci. Topa in minthang ta hen. Topa in dosak ngiat hi ve, ute naute. Tunin i gal ding khempeuh zong Topa in ei hong dosak hi. Tunin kineu ngaihsut kei un, ZBCM pen khatvei lai lungkham in om kha mah ding hi uh teh. Ahi hang tuni in ah USA gam sungah ei mite biakinn ah, biakinn a hoih pen sung mah a kikhawm hi lai. Halleluiah. Biakinn hoih penpen ah a kikhawm lai hi hang, ute naute. Kilamlam mah, ahi hang hih bang biakinn ding ei mi in lamzawh ding baih tuan nai lo hi. Thupha tampi sang hi lo hiam? I nupite a thungen nget uh a gah hi lo ahi hiam? I siate a khitui a luang a hong hih khialkhial uh, ute naute, tunin a thupha sang hi lo hiam? I makaite makaihna tunin ah mitkha in mu hi lo hiam? Khatvei lai in ah i pawlpi haksa in ah kilok khengkhang in om kha mah ding hi hang. Ang tunin ah i nupite khahkhia leng, i nupite semsak leng, ei sang sem zozo kha thei hi. Na muang uh hia? Muanhuai le luai maw? Sia Tuang bangin hun, Sia Mung, nang nung zang ding na hia ci hong piak lai a, bang thu gen hi hia ci, numeite ni hi na, numeite hoihna hong lim gen in hong ci hi ve. Tua peuhmah pen, tua i peuhmah kei zong ka zi zak loh kal a, numeite hoihna gen ding hong ci ve aw, ci a ka cih pian hiau leh ka zi zong pen nui hiuhiau se le maw. Nuam tuak mahmah hi ve. Numeite zong bel a hoihna uh i gen ciang bel nuam mawk uh ai maw. Den ciang bel noset phangphang sam kei un la maw. Tuni-in ah saupi tak gen nok in gen ta lehang, tuni-in ah i deihna bulpi in ah Pasian in ah thu khat peuhpeuh a gel tak ciangin ah a gelna a tangtun theih nadingin ah pasalte a cing nawn lo, pasalte a cin zawh loh tak ciangin ah numeite zong cing hi cih lak ahi ve. Numeite zong a cing hi cih lak ahi ve, ute. Tua manin ah numeite a minam khempeuh a suahtak nadingin ah numeite teelse. Pasalte bel galkap sakol leng 900 bel lau peuhmah hi ve maw. Barak bang pai ngam lo ding hi lian, kei ut lo hi lian ahi ve. Pai ve to tong ci kha ding ahi ve maw. Pai peuhpeuh tong ci lai ding ahi ve. Ai hang maw ci leh, zo lo hi ve, ci lel hi ve maw. Zo lo hi ngawng ai pai seseng ci lel ngai ve maw. Ci lo nai ua. Pasian in ah gualzawhna a piak nop tak ciangin ah pasalte i cin lohnate, tun thukhen zong, USA thukhen dingte pen amau law degree a nei uh kul. Hih lai-ah palm nuai-a a tu ding, thukhen ding numei khat pen tua Palm of Deborah a kici liang ding a, tua nu in ah bangmah sinna neih loh hang Pasian in a teel nop ciang amah mah thukhen pial a koih lel in, tua hanga Pasian i geelna pen mihingte in i muh theih dingin ah ei geelna tawh na kibang lo thei hi cih i phawk ding kisam maw. Gualzawhna pen Deborah in Pasian kiang pana pai kammal khempeuh a man um ahi ve. Topa in ah Sisera pen kithat ding hi, zo ding hi uh teh, na galkapte un zo ding a cih a ciang um pah lel ahi ve aman. A vengte dong tuan lo, i vengte, Deborah in ah a vengte kiangah, ahih kei leh Barakte kiang khawngah zo taktakin na ki-um hia ci het lo ahi ve maw. Um ngiat lel pah man, a um a va mang pah ahih manin ah amau gualzawhna ngah hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah gualzawhna i cih pen pasalte tung bek panin a kingah thei zenzen hi lo a, numeite tung pan zong kingah, naupangte tung pan zong kingah, koi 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 pan Pasian in a piak peuhpeuh tung pan a kingah gualzawhna hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tha kipiaknate a kipan, tuni-in ah nupite in zong a diakdiakin nupite a tuamin hong hanthawn nuam leuleu. Kei bel ka thunget zawh sawt ta in ah, ka tate zong, ka pasal le zong biakinn ut lo, Kikhawm zo lo ci-in ah na lung uh kiasak kei un. Lungkia lo taka upna tawh Pasian biakpiakna na neih a, Pasian kiangah na nget a hi leh, na thumna hi leh, a ni a sawt le a sawt lo en gen thei khang. Pasian in a hun a cin tak ciang Pasian in na sem ding a, na deihna bulpi uh tung dingin ah, i pawlpi zong hong nuamsak ding numeite mah hi. I pawlpi zong a thasak ding numeite mah hi. I khangno zong a thasak ding numeite mah hi. Ute naute, i Sunday school te zong tua bangmah hi. Tua manin ah tuni-in ah ei ZBCM pawlpi mite in ah i phawk dingin ah, numeite pen i gamluah ding sung panin ah a pasalte om nawn lo hang phiat se kei ni mate, phiat kuamah phiat sawm kei ni. I ta tak i neih loh hang, tu le ta suan le khak i neih loh hang, i zite pen thupi bawl veve ni. Tampi tak i gam sungah zong laih ding om a, tampi tak i innkuan sungah zong laih ding om hi. Tuate khempeuh laih thei hi leng, i pawlpi hong nuam in ah, i ZBC gam hong nuam in ah, leitung nuam in ah, Topa min kithangsak in ah, Topa vangliatna pen mi khempeuh numei pasal om lo in ah, Pasian in ah gualzawhna mi khempeuh tungah, amah a muang mite tungah Pasian in hong pia ding hi cih a theisiam tek dingin ah i vekaitan dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam ei.